Guys, kardom kadokave aphan seme Sunday ba Bhomkul akardom pajirlo kardom. Si non abang ke mane pini ke girja dunji, girja ke dunji he. Sitame pini abang ke tum mondoli along hedi, main church along si program do-i pi la he. Amatsi hala kan si pale dun nangji pi jalo pini ke, anpar ke non abang ke por abang ke pini lo 9:30 alom dolo ma didi. Pini ke dak mat pasante pini ke pini 9:50 alom ni bar sitame chok he. Sitame soda kedam aphan 20 minute bak pini nangpo he, sep nangpo anpar ke church abang ta phurun chitpo amatsi chesik la he. Karbi achoi anpar ke nokpo la he ya. Anpar ke non ke dunpo pi la. Labang ke ne ahut pen ke mane lason mic ta use he. Sitame la mic ke use ta mane quality meme he. Anpar ke labang ke stick, selfie stick la he. Tame lata pini use o-e athema use seme problem do mati di, selfie stick pen ke ladak ta to mansang lang thajan nang lang ta ho amatsi use he dari tik lo, bikok tik non ta bikok kok pi la. Kedampo pi la non ke, weather seme pini ke sodak he 2 days, 3 days bak dolo. Arni penang an su he. Ta kangsam apor apot arni le su sitame chelon chit la he. Tha o e le lo mati di. Akangsam pen mane arni lason chingvoipo. Ba ke mechir ya lo ya, non abang ke kedampo pi lo ya. Anpar ke church kedunji ke ne notvet lo pini abang ke ma Halloween mati di amatsi pulo he tong tong ne det ya lo ya. Ke ne notvet si dampo pi la non abang ke. Auto si chepon kri le ya. Anpar ke bike do sitame bike ta registration jot elo mati hala ta expire lo. Amatsi la auto si mane use ve ayalo na hore dam seme he. Notvet non ba tum family pen le dam sitame he di. Mane auto si enver yalo. Anpar ke ladak netum kedam netum kedo he sitame methang pen si dam rep ting mati di, methang city pen si dam rep ting amatsi. Lama ke notvet tik tik yalo ya kedam ta auto le pon sitame. Ke nang ke dam nang te kadokave seme church de pale dunlo nang. Ima nanglelo guys, non abang ke church along pale dunlo pa he. Anpar ke lahenlo. Ardon abang ke gari ahut pen kedo tik tik mati di, amatsi ardon ke ponpedet le he, ladak si bi angkok lo. Anpar ke non abang ke church along pale dun nang te. Hadar abang ave nangjutpo dotame, hadar abang ave nangbipo dotame. Kan pharo isi labangso Jubilee apalong along pini ta chetong lo, lam pen tum lo. Pini nangtum along kata kecheng ko ke 23 November si pastor pen tum chepathe lo. Bonseta 23 abang ahok pen abang ke Rongching dong mondoli do. Sirkep pen iban isi an. Stephen aphan kepathi ahut kekroitang atum aphan kachini pen ajok kekroitang penang atum ke prat saisi Phoenicia lapen Cyprus alanglompi lapen Antioch arongsopi anta damsi than pachethanglo. Bonta Jihudi atum aphan apar ke. Non abang ke hem si dambomlo, girja jutdet pen, anpar ke hem anta chu-et lo he, anpar ke non ke hem dambomlo yo, anpar ke hem pale rok ko chetong nang. Non abang ke hem kelepo pangdetlo he, anpar ke netum mane abang church dover ke ladak si dodo mati di. Tame pini abang ke netum mondoli along kam dokok amatsi mane hem aphan kecho program he dokok amatsi hadak si damronglo. Anpar ke non ke hem kelepo anpar la. Bang ke netum arnivang church dover ke ladak si do mati yo. Pini bang ke ladak ke ingkir chek lo he. Thema mondoli along si dokok mati di. Yo. Pai ke, bang ke, puna lo dani ya. So tovar hedi aphrang sila melo black topping atovar lo di amat ako non aphi hingthu ela he. Ako non aphi ta selam chulo roller hai pakoi lap lo. Amat non aphi bang ke yo. Kabonai sin santa avi thudetlo. Pai ke pai detlo yo. Mentu tong ako klem thu ne patang ne chini detlo yo. Pai ke non abang ke hem e palian velo ke ya. Tum ke bang atovar nat hedi, pu e bengan do, mane tovar pi pen asapo hele chet he, netum teachers pa netum mondoli along pen athiri ta dang si dolo ya. Ho laso thengpi arong do mati di yo. So thengpi arum laso rai rai la he. Anpar ke ne ke ladak ke, mane aron kaprek kaprek athiri si amedak si do he. Anpar bang netum kechelat ke laso tovar la ya. Pai ke lapu tovar sitame do ya. Lapu Ingleng arong lapen ke pu Inghi arong he. Karbi Anglong, Karbi arong pule he. Ke labang Ingleng arong adam tovar lo. Pai ke niki bang ke pini le tovar lo he labang ke. Arni so dei ha. Pai ke pali thunang non bang ke, kono helo dolang ke. Non abang ke pini bela yo. Minimum 100 meter bak si dopo he. 100 meter lote anpar ke lepo. Non ke hem nanglelo. Anpar ke hem pale nang. Hem arlo. Pai ke kangsam ateng jung ting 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 mati bi amatsi kangsam tame wan pai ke chi pini hala ha. Non bang ke akangsam jun lang, kangsam ke orange, pai ke mug dal, Maggi bang ke to tapi tun pula ni chukang hone dat mati. To dap, dam dap prang amatsi labang tun bang der chola ya la ha, amatsi non sing chi churong la ya. Cheers, guys. Evening, evening lo guys, non ke. Wo tum ta ya, kejut lo abang. Oh, dress hai chesere lap lo, anpar ke kangsam tame jun-et lo. Anpar ke pini video bang ke puan la jutkok pa he. Ma pula hedi, mane video bang ke kecheng pen video tang nang lote pini program bang ke church kedun. Church kedun te pai ke program konat ma te pini ke pini la jut alo mati di. Mondoli pen si damlo, pai ke dun-et pen, pai ke pini ke dun mati di. Amatsi girls ti pen vangphitlo, anpar ke non hem tame nangle phit jala he ya. Pai ke mo ku kaprek video chetong nang dei. Ne metu upload ji ne labang ke chini dala he. Tame, video bang ke vanver, lason vanver thik ta he mene. So me I don't give up. Lason he ya. Mane memories pada nangkoi mati di. Erta bing kopisi klemlo, anpar ke kopisi klem damlo. Pai ke mo kethe ta chelang nangpo ke. Non, for example, hedi, non age abang ke, pini abang hedi. 10 years age le he, ta pini ke 10 kalilo hedi. Ta jongsi 10 years ahut pen klemlo pu tangte, like 20 years ahut an abang ke chini pe hedi. Koson experience ma anpar ke aphrang klem dam pen koson ma chiprek ma chiprek prek ma pa he. Pai ke lahai semi chelang nangpo, thema ingbo belo mati di lake. Nang pini, YouTube along non lapen ke ajat along sitame upload te mo pisi me nang chelang nangpo mati di. YouTube along te nang kopisi mene bima YouTube a channel, pai ke Facebook along ma. Nang men kopi ma hala chetheklong te mate chini jo te nang search non pai ke chetheklongpo mati di. Lalo yo. Pai ke pini video abang ke lapu-an vel ante mo next video chetong nang dei. Bye bye. Pen ke nangtum isi alam abang ke lalo dei. Ne channel subscribe nang te subscribe non, YouTube along pen ke Facebook along pute nang follow non, Instagram along sitame nang follow non dei. Tata, bye bye. Yo. Kok, kok, kok.